Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Ogost 2024, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arobi cón hóboror surhi ókkol. Bormát insaniyoti sóngot ar insani hók mari gorá barer, hás gorí Rohingya ókkolor uore zulúm barer bóli Amerikaye húciyari diyé. 25 Ogost 2017 Rohingya koum hótom karwai yadgirir dinot Bangladecór Rohingya ókkole ocánti zahér goijjé. Bormár atongbazi guruf hótom goríbolla koumi somajor aros. Homcónga Rohingya koumore insaniyotir hélaf zulúm gorér bóli Amerikar boidec uzir Entoni Blinkene hoiyé. Boidecór hóboror surhi. Larái bon goríbar ham gorédde thaimot Israile larái zari raikké. Hóboror húlasa. Bormát insaniyoti sóngot ókkol ar insani hók mari gorá ókkol beci bari aiyónor loge loge homcónga decítta ókkololla, dórmo forok koum ókkololla, hás gorí Rohingya ókkololla mosibot ar mockil ókkol bari aiyér bóli hoói Amerikaye húciyari diyé dé zana giyé. Arkanot militariye goijjé dé dec sófai karwait homcónga Rohingya koumor uore insani hókor beruddé gorí ódor baáre zulúm ar ottisar gorónor zoriya laká-laki Rohingya ókkol militari ókkole goijjé dé nosól fura karwaittú foran basaibólla Bangladecót farái sára loi tákedde Rohingya ókkolor fúañti háñca tíaibó bóli Rohingyar jenosaidor bosór fitte niyalaiyé dé elannamat Amerikar boidec uzir Entoni Blinkene hoiyé dé zana giyé. Borma, Bangladec ar atarafor dec ókkolot mosibotot foijjé dé Rohingya ókkololla lagatar zoruri modot ókkol gorí zaibó bóli wada goijjé dé zana giyé. Guzori giyé dé 7 bosóror bútore doya ar dorodi modot hísafe 2400 miliyon loti dolar modot goijjé bóliyo hoiyé. Ar Rohingya só decítta ókkolor uore Bormar militari hókumote zulúm gorédde íinoreyó fail banai zoma gorí raikké bóliyo elannamat hoiyé dé zana giyé. Bormar decítta ókkolor demokresir mamalat beggún cámil ói faronor ejazot ar muúm hálor cántilla zorurot óde sis ókkol beggín lagatar modot gorí zaibó. Ar decítta ókkolore héfazot ar nirafotta dibolla mutalleka tonzim ókkol beggúnor hañsé aros goijjé dé yó hóbor bodin zana giyé. Arkanottún militariye koum hótom karwai gorí 2017 conot mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol decóttun niyolai diyé dé hítara Bangladecór Cox's Bazar refuji kemot hátom koum hótom karwair dinor yadgiri goijjé. Aró Rohingya ókkol oinno decót asé dé hítarayó hé din híbar yadgiri goijjé dé zana giyé. É din íbat házar házar Rohingya cóhid gorí félaiyé, ar cót cót Rohingya doijjat mari félai masór adár banaiyé, aró lak lak manúic gór duar sára goijjé, ar nizor decót óite oinno decót rifuzir zindigi goráiye. Aró é din íbat becá beci Rohingyar maa bóinaindóre dóri dóri rep gorí mari félaiyé dé híinor yadgiri goijjé. É zulúm iín koumi sómagat Rohingyar koumoré hondilla zulúm goijjé dé hían no házibólla kitab banai raikké. É zulúm iín Rohingya koum ar duniyair maincé boddac gorí nofarí duniyair insáni bisar goré dé kurt ICJ t mazé bisar tuillé. É bisar iínor honó notiza baáir nóoite ar ekbar noya gorí militari kounsí ar atongbazi mokbagi duní dháiye miliyóre koum hótom karwai gorá fitino cúru goijjé. Cót cót Rohingya ókkol mari házar házar Rohingya ókkol gór duar sára banai félaiyé bóli Rohingyar murubbi ókkole hoiyé dé zana giyé. Bormar militariye elaka sáf gorá bái karwai gorí Ruáingga ar Mok koum ókkol só Ruáinggare zákkuwa zákkuwa decóttu niyolai di 7 bosór fúrai baade koumi sómagar duiyóm wozire atongbaadi guruf ókkol hótom goríbolla aros goijjé. Decót ói aiyé dé koumi fózat atongbaadi Mok bagi ókkol cámil asé dé híinoré nissó nabud goríbolla duniyair insaniyoti hámdordi miliyot loi haçedde héndilla decítta beggúnoré héfazot goríbolla mozbut gorí aros goijjé. 25 Ogost 2017 tarikor din Ruáinggar koum hótom karwai koumi sómagar High Court ICJ t bisar 7 bosór furai honó notiza bair noóite abaró militari ar atongbaadi Mok bagi duni tonzime mili cót cót Ruáingga ókkol mari zak zak Ruáingga ókkol decóttun niyolai diyé dé híin bon goríbolla aros goijjé. 1 miliyon Ruáingga Bangladecót rifuji hísafe sára loi táikke dé héçe bútottun 1,30,000or bec ónor zoriya kessú maincóre zaga lari raikké dé híinoré Bormaye nizor decót wafes nizaibar honó hotá nohoór bóli koumi sómagar wozire hoiyé dé zana giyé. Bormar decót ehón insaniyotor hélaf ar decítta de dórmor forók gorédde, hás gorí Ruáinggar koum janor mosibotor hótorat asé bóli Amerikar boidec wozir Antony Blinkene hoiyé. Ruáinggare koum hótom karwai gorédde híinoré Amerikaye bon goríbo bóli hoói baade yó Bormattún zulúm háiye dé Ruáingga ókkolóre modot goríbo bóli wada diyé. Híyar age yó koum hótom karwai gorí Arkanottún 7,50,000 hañsahañsí Ruáingga ókkol decóttun niyolai diyé. Híinoré goto bosór 2.4 miliyon dholar thiañ modot goijjíl. Aró Ruáinggar koum hótom karwai gorédde híinor sabut fonna loi ar habos fonna só dola gorér bóli híbaye hoiyé. Demokresir acá gorí tákedde pablik beggúnoré cánti gorí rakíbolla hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gózzat corot loi bondó goríbolla dhákor dec Misirot Hamasor taallukoti kuzuli só uor tokkar mojlis kayem gorédde thaimot Gózzar doin faáñçottún háwaye hámela gorí 30 zonor uore Folostini ókkol mari félaiyé bóli cónibare hóspitalor hamma ókkole hoiyé dé zana giyé. Hán Yunus toónor gór ekkanot háwaye hámela gorónor zoriya dui zon gura fuain só gór yíanot 11 zon mora giyé. E toón yíanot mazé tinnúa háwaye hámela gorónor zoriya 33 zon mora lac faa giyé bóli hóspitalottún hoiyé dé zana giyé. Hóspitalot mazé lac ainné dé híyan AP hóboror midiyat mazé fakka fakki gorí hoiyé. Híyar baade yó Gózzat mazór faáñçot háwaye hámela gorónor zoriya tin zon mori giyói dé yían Al Aksa Maris hóspitalottún hoiyé. Israilor héçakottú yó becá-becí mori giyói larair taallukati midiyaye talac gorát asé bóli hoiyé. Israilor militari gáil óiye dé Kán Yunus toónot 15 zon, Hamat toónot 10 zon, Rafa hóspitalor doin dhákottú dui zonor lac faiyé bóli hóspitalor hamma ókkole hoiyé dé zana giyé. Israili háwaye hámela bumbari gorédde hétolla midiyaye hóbor ókkole hozon moijjé hás gorí hoói no fare bóli hoiyé. Misiror Kainguru toónot cónibaror din Israil ar Hamasore milai dibolla kucíc gorédde Gózzar corot óilde laraire bondó gorí, bon gorí raikké dé hítarare azadi sáñte eri dibar ar honó noya corot nái bóli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.